Былай болады, мен видео болады бұл бірақ. Жоқ, видео емес, сіз фотоны не қылсаңызшы? Тау жақты түсірейік та ұнда? Тау жақты. Мен яқын. Көрініп тұр ма, тау көрінбей тұр ма? Атын айтса, бұл таудың өзі. Не тау өзі? Мынау біздің Алабай тау ғой. Мынау Алабай тау. Мынадан өткен кезде. Мынау Көкпек деген ауыл алдыңызда. Әне, Көкпек деген ауыл. Ай болса май. Мый далада жүрк дейсің ғой шын. Мый далада анау жай малдарды қарсаңшы ана жақта жүрген. Қаншама малдар. Бекшазақ ауданы дейсің ғой.